Thilɛ wee amɛ bä ŋa̱r lɔŋ walɛ mɛ. Really tired a little bit. Kä tɛ ti ŋuan ti wä ti ci wä kɛ gua̱a̱r nan dee wee kɛ. Ti ŋäc kɔn kɛ kɔn diaal ɛn ɣöö ŋɔa wä kɛ di. Cɛ ni ri ni diaal kä America mɛ, kä Australia, kä Canada, kä US. Cɛ ni ri gua̱n diaal ti a thin kä Africa kɛɛliw. Ji̱ Egypt cɛ ni ri. Pan cɛ wee kan dee bɛ raar dee bɛ ruac kɛ wä ni student ni. Bɛ tuuk kɛ student ni kɛ wä cɛ lar pan ni bɛ ruac thin. Bä kulɛ wä kä news. Bä kulɛ bia kulɛ liep ni de kɔn in diaal a wä ciɛ walɛ. Student ti kɔn te kä Egypt, kɛ ti te kä Morocco, kɛ ti kɔn te kä Algeria, kɛ ti kɔn te kä Ethiopia, ti kɔn te gua̱th ni kɔn diaal kɔn in te, ti te gaat kɔn te kɛ thin. First, min biaŋä jɔwdä mɛ cɛ gɔaa, mɔ yɛ ŋä kɛ tham jɔwdä mɛ cɛ liŋ larɛ jɛ. Mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Thank you. Thank you for tham. Ma nyin kɔn, Ɛn ci ɣɔɔ yɛ leth bia pɛlɛ kɛ. Yɛ leth wala dhɔra. Thank you so much. Enjoy. Thank you so much. Kä kɔn student ti kɔn cuc kɛ. Student ni gua̱th ni diaal. Ti kɔn ca kɛ jakä thin kɛ scholarship cuc kɛ. Bɛ jakä topic mɛ di̱i̱t mɛ cɛ ruac thin. Student ti kɔn te kä gua̱th ti ŋuan cuc kɛ. Kɔ ca kɛ mɛrɛ kumɛ ba yɛ luä. Ca kɛ naŋ rot bunyna, ca kɛ naŋ ni kä cuc kɛ. Yes. Kä gaat nyiɛ ti kɔn ca naŋ kɛn cuc ni kɛn lɔŋ. Teni dhɔl kɛ dee mujasafa ni lɛlɛ kɛn, but gaat nyiɛ cuc kɛ lɔŋ. Ji̱n, cu mi ca inɔŋ ka bɛr nyaadu cɛ jiɛ cu kap ni jɛ. Nyaadu duŋ jiɛ kɛ cɛ dee wä duel gɔra. Kɛ gat duŋ jɛ jiɛ cɛ dee wä duel gɔra. Cɛ dee scholarship cɛ dee jɛ. Ba inɔŋ thok ram mi nyir ji̱. Ba inɔŋ thok ram mi lowo dee gɔl wä dee gɔa dee gat ku dee kɛ gɔw. Ba inɔŋ thok ram mi lowo jɛ wä ji̱n di rɔ luäŋ. Tɛ ni di ŋuan la nyier kɛ raan bɛ raan tuɔk guany kɛnɛ kä ɛn raan cieŋ. Ɛn raan cieŋ. Bɛ gat nyal bɛ wä guany nɛnɛ gat nyadu cɛ jiɛ. Kɛ bɛ gat dhɔal wä guany bɛ jiɛ gat du cɛ jiɛ. Tɔ tekɛ thi̱n kä kɔn kɛ nyir cɔal kɛ nyir kɛ thok nuɔrä. Bi raan mi nyirɛ ji̱ bi ŋa̱c ni wä nhɔk ni ji̱. Dee tuɔɔk ni ram mi maarɛ ji̱, dee tuɔɔk ram thieekä ji̱. Dee tuɔɔk kä nyɛ nyimuɔɔr, dee tuɔɔk kä nyɛ dämuɔɔr, dee tuɔɔk kä nyɛ gulen, dee tuɔɔk kä nyanä, dee tuɔɔk kä ram maarɛ ji̱. Derɛ go̱o̱rä bɛ gatdu kɛ nyaadu bɛ lar jɔɔrä bi gɔaa ni gatdɛ. Derɛ wä jɛn gatdu cɛ jiɛ kɛ nyaadu cɛ jiɛ. Cu käp ni kɛ. Kɔm biɛl relationship kɔ nyaadu ŋi̱i̱c jɛ pi̱th ji̱n kɛ gatdu ŋi̱i̱c jɛ pi̱th ji̱n. Kɔn go̱o̱r ni wä nɛnɛ ji̱n ɛŋu mɛ bi rialikä. Kɔn go̱o̱r ni wä ɛŋu mɛ bi rialikä. Kɔn go̱o̱r ni wä nyaadu mɛ dee wä cɛ jiɛ ɛŋu mɛ ci wä jiɛ thɔŋɔ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n ɔ kɛ gatdu mɛ cɛ wä jiɛ ɛŋu mɛ ci wä jiɛ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n ɔ. Kɔn go̱o̱r jɛ kɔn ruac kɛ jɛ thiec cɛ ɛŋu la riɛk ɔ. Muec wä jiɔ financial biɛ ŋa̱c wä financial situation biɛ ku nyɔ come down. Biɛ com biɛ jiɔ nyaadɛ tëë na cɛ thi duɔɔr kɔn wä mi bakɔ lɛl mɛn. Mi bia luäŋ ni jɛ kɛ bia luɔ jɔw kɛ bia luäŋ ni jɛ kɛ wä nɛnɛ ɣä. Ɛ bia ŋu lɛl bia jɛ luä. Gar ta luä kɛ jɛ psychologically cɛ wä raan biɛ luä kɛ yio̱w kɛ biɛ jɛ kɛ yio̱w kɛ biɛ yio̱w ku ŋuan no change jɛn. Psychological di raan luä kɛ cuɔm. Di raan luä kɛ cuɔm, di raan cuɔm raan, di raan cuɔm dee lɔ ɛ tɛth. Derɛ ni jieen te jɛ derɛ par wee. Derɛ ni jieen te jɛ derɛ par wee di raan cuɔm. Gar liŋ a cuɔm kä man kä liŋ a cuɔm kä guan. So yɛn nɛy ti kɔn ti tia̱a̱ kɛ gaat raar, please. Kɛ yɛ gat naŋ gɔra, please. Lueek ni yɛ ciɛ maarä. Liɛpä ni yɛ, liɛpä ni yɛ na liɛp. Cuɔrɛ gaat, cuɔrɛ kɛ stress raar. Cuɔrɛ kɛ la jiɔ ciɛ ku liŋ. Ca lar ŋä ji̱n jiɛ gi lɛ ti jiɛ. Ji̱n ci kac dɔɔr, ji̱n ci jiɛ. No, no, no. Cu gat cu i̱ blame. Gat nyaal kɛ gat dhɔaal cu i̱ blame mɛ cɛ wä raar. La luäk ni jɛ kɛ wä der yɛ luäk di. La guic ni jɛ der yɛ luäk di, luäk di luäk ni jɛ, jiön ni jɛ ŋu la riɛk ɔ biɛ luäk di der yɛ guic. Ɛŋu mɛ di luäk ni jɛ. Cäŋ thil ji̱n yɛ biɛ luäk kɛ ruac mɛ gɔaa. So that's the most important ta go̱r kɛ gat. Ci la go̱n ɣöö yio̱o̱ku bikɛ ja̱a̱t ni ciaŋ yiëth tɛkɛ duŋ yio̱o̱n ɛ bi na cuc thi̱n bɛ thil yio̱o̱k ɛ ŋa̱t kɛ bɛ thil yio̱o̱k ɛ nyal kɛ bɛ thil yio̱o̱k ɛ ŋa̱t dhɔaal kɛ bɛ thil yio̱o̱k ɛ wut ɛmi. Lakin ɛmäni ji̱n bɛ ciëndu kɛ cɔwdu mi ci ɣɔw thi duɔ̱ɔ̱r. La ku la cuɔ̱m ni raan cu la moc ni raan diam mi wä rac ni ciëëd ɛmɛ luɔ̱ŋ. Ɛ kä ji̱n ci wä jiëë kä ji̱n cɛ wä liŋ ɛna ram bi no̱ŋ thok ɔ. Mɛ no̱ŋ ji̱ thok ɛ jɛn ɔ. Please ji̱ ram la naŋ ji̱ thuɔ̱ɔ̱m mi la kuth in a dhɔ. Wut ɛ gat maar bɛ luny ciööni ku kä nya maar bɛ luny ciööni ku. Ji̱n mi cieŋ ram mi ciek ɛ ji̱ jek ɛ bi lɔc ɛ jiëë. Ɛ bɛ mi jiëë bi tuɔɔk ɛ jɛ kɛ bi raan rɔɔdɛ wä ŋa̱th. Ciɛ mëë ca lat ɛ dhol kɛl kä Egypt. Ɛ mëë ci thuɔ̱k ɛ Doctor cuɛ thuɔ̱k ciek ɛ cuɛ thuɔ̱k yɛ kɛ walɛ mëë ruɔ̱n cuɛ rɔ ŋa̱th. Kɛ ɣöö ca cieŋ ɛ jek. Kä kueth kɛ jɛ kä ram mi ci kulɛ gɔ̱a̱r mi kurɛ lɛ wä ŋa̱th ɛ ci thuɔ̱k gɔ̱a̱r. Ni kɔn dee ni jɛ guic gɔaa. Ni yɛn ciɛ man dee ni guic cia duɔl lɛl. Ni yɛn dee ni guic cia duɔl lɛl. Yɛn cu raan cu yɛ blame kɛ rumors. Ŋä cieŋ ca ŋä jiök dee pän ca wä dee tuaŋ. Ca wä ji̱ wur mi jiël a jiök raan, okay, aŋa mi lar jɛ bɛ ŋä jiök ŋa bɛ jɔɔ ŋa ŋa̱c jɛ kä mi kuɛ bɛ jiök ŋa kuɛ jɛ, lakin mi cɛ lar a ji̱ lɛl ŋä lɛ guic lɛr. Ji̱ lɛl ŋä lɛ guic ŋä dɛŋ ma ŋä ram mi jiëë ma ŋä ram dee tuaŋ ca wä ji̱ gua̱n kac yä. Ca wä ji̱ wur mi jiëë ɛ ji̱ wur mi dak inal. Ɛ ji̱ wur mi ci na moc mɛ ɛ jiök raan mi moc bi telephone ku gä ci bi ku ruac kɛ naath diaal ca kɛ la̱r ŋä la jiök raan, okay, mi ciek wi̱i̱ yɛn ɔ kä gɔaa bä. Cɛ jɛn la jiök raan mi ciek wi̱i̱ yɛn ɔ gɔaa bä cɛ nyiɛn dee kɔn mi ka kɔn ji̱. Kɛ ɣöö ŋän kɔn ji̱ ram mɔ ca kɔn ro̱ŋ kɔn dee kɔ gaa cɛ nyiɛn dee gaa ŋä kɛ jɛ. Dee tɔŋ ɛ wur mi jiëë dee tɔŋ lɛm lɛm dee tɔŋ baŋ cia kä bi na jiök mi cɛ la ram mɔ jɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. Ji̱n the same thing naŋɛ wä gatdu kɛ nyaadu mi ca i̱ no̱ŋ thok kɛ jɛ ca wä nyaadu cɛ tenɛ kɛ gatdu cɛ tenɛ. Lap ni patient. Cuɔrɛ gaat jakä wä ba rɔ̱t yɛ moc kɛ riɛk. Ni kɛ mɛr kɛ mɛ bä min dääk kɔn i̱ wä mi ca i̱ jiök gatdu jal kɛ wan bi wä gat mɛ jiök jɛl kɛ la wan bi gatdu ku kueth. And then tɔ diaal bikɔ luny cäŋ. A kɛn ɛ kual jɔ yɛ pan bä ruac kui̱ student ni kä tɔt kä bä ruac kɛ yɛ ni diaal kɛ kui̱ gaat ni kɔn canɛ jɛ kä raar. Whether ti kä mɛr kɛ mɛ, whether tɛ kä Australia gatdu, whether tɛ kä US, cu gat cu stress. Kɛ kɔn kuanɛ gaat kuanɛ kɛ stress more. Gaat kuanɛ kɛ stress more. Kulɛ gɔaa ni wä kɔn mi ca rɛ ŋa̱c gat rɛ tɛɛr yɛ. Banɛ jɛ calm down, banɛ ruac kɛ jɛ, banɛ cär bi kui̱ ni a gat nan cɛ jiääk, cɛ kula yɛ kɔŋ, ɛ cɛ kula yes tɛk ram mi dee la yɛ kɔŋ mi dee kɔŋ päl. Tɛk ram wä kɔŋ kɛ situation, tɛk ram wä kɔŋ mi nhɔk ni jɛ. Ba jɔl kɛ study ram mi wee kɔŋ ɛ di. Ɛŋu mi wee jɛ kɔŋ? Kä ma ciek bɛ ciek wee kɔŋ ɛ di. Kä nyamɛ wee kɔŋ ɛ di. Ma kuëth nan tekɛ na tɛ ram cɛ cam kɔn kuëth. Ciɛ bi luɔ̱ŋ. Ni ti kɔ la, ti kɔ la wa na wä lar jɔr kɛn dhin lar jɔr cikɛ bi luɔ̱ŋ kɔ lar kɛ na jɔr. Mu käp ni kɛ bi nyin ku jiɛ. My brother and sister, mu käp ni kɛ bi nyin ku jiɛ. A lɔ ju ci la jiɛk kɛ wä nɛnɛ gal ca ci na rɔ di ca i̱ kueth kä lɔ ci jiɛk kɛ wä nɛnɛ. A ram mi lɛr mi ji̱ jɔlɛ guey lɛr wee ni kɛ bä wä pek wä ni. Yɛn ni kɔn tɛ gaat raar, please, gaat nyiet kä gaat wuni duɔr bɛc ɛlɔŋ gaat nyiet. Mi ca ku jiö ni ni mi ca ku päl cie manä bi cia nɛ bɛ ku jiɛ. Yɛ rial rɔ kä wuni ni, banɛ gaat banɛ kɛ com. Banɛ ŋuɛnɛ banɛ kɛ com. Banɛ ŋuɛnɛ banɛ lar kɛ wä, you still have future. And future ciɛ wä ci tekɛ 35, ci tekɛ 30, ciɛ nyɛn ciɛ ci kä future jiɛ. Ciɛ ci tekɛ 40 kä future jiɛ. Di wä gɔaa tin kɛ 50, kä di wä gɔaa tin kɛ 60, doesn't matter. Di riaŋ la bi yaŋ kä di riaŋ didi. Di la businessman, ji̱ la mi tɔk kä di la businessman ci la ram mi di. Kä di la leader ci la, ci dɔŋ kä di la leader ji̱n yaŋ. So cɛ ji̱ jakä wä nɛ bi la leader, ɛ kɛ wä ji̱ wä di ji̱n yaŋ mi ki la leader ni mɛ ji̱n yaŋ ɛ kalas ci jiɛ no. Cɛ nyɛn. Cɛ dee la wä bi la leader ɛ kɛ wä nɛ ci la wur mi di, ci la wä ni nyɛn bi la leader no. Cɛ dit ni moc ji̱ kɛ leader, kä cɛ kuɛ ni moc ji̱ kɛ leader. Ɛ the way nan ku rɔɔdu present kɛ jɛ kä community kɛ way nan ku nyin ku kɛ lat kɛ jɛ. Dɛ jɛn a ram mi a lät nyin kɛ bi nɛ man run dɛ ji̱ bɛ leny dɛ la leader. Jɛn a ram mi a ci rɔal kä social media run dɛ la kuɔr. Cɛ run ni wä kɔn ni bi ni la kuɔr dal ni ni community kä. Kɔn ni ruac ni real ni ni community kä ŋän mi ruac kä social media. Luaŋ ni dundä awareness, luaŋ ni community. Dundä ciɛ kuäär, ciɛ organ, ciɛ mɛnɛ, no. Dundä luaŋ ni community. Bä la organization run, bɛ lɛ wä jɛ kɛɛl. Bä la ŋu, bɛ lɛ wä jɛ kɛɛl, lakin dundä luaŋ ni community. Dundä ciɛ wä ni tɛk ram ma kua target ni jɛ kɛ, no, luaŋ ni community nuɔrä. That's why I don't mind about ti kɔlat kɛ na ku luaŋ ni community. Ji̱n mi ben kɛ social media luaŋ ni community pi luaŋ community. Luaŋ ni wä ni community dara gɔaa di. Ma ji̱n comedy, lɛ ni comedy in ti gɔw, ti ba guic ɛ nuɔrä bi nuɔrä kiit. Ciɛ dhɔl kɔn ɛ comedy ni. Kä ma ji̱ ram mi lɛ rin ruac kuɔth, please, loni wian ti gɔw ra bi kiet ɛ gɔaa, bi kiet ɛ gɔaa, ba jɔwdu liŋ. Kä ma ji̱ ram mi lɛ rin ɛ wun ɛ nɛ ɛ support, please, muc na support. Kä mi lɛ rin ɛ wä ji̱n ɛ ji̱n politic, please, naŋ ɛ politic ɛ gɔaa, naŋ ɛ politic ɛ mi kua learn. Please cuɔt rɔ̱dan yac lɔrä. Kä mi ci nyimuɔɔn nɛn cɛ succeed cu yɛ cu gak kɛ jɛ kä cu jɛ kueth kä cu yɔ̱ɔ̱c piny kä cu jaak gua̱n tɛ̈r ɔ. Mi ci nyimuɔɔn nɛn cɛ succeed pälɛ kä mi ci dämuɔɔn nɛn succeed pälɛ. Successful bi duun ben. Mi ciɛ duun mi gɔaa mi ɛ jiɛ cu nyier kɛ ciɛ duun mi gɔaa ciɛ jiɛ bi duun ben. Ji̱n bi duun ben cäŋ wɛ ben ci dɔŋ bɛ ben nuundu. Mal mi di̱i̱t Nyadak, mal mi gɔaa läŋ, mal mi gɔaa läŋ Martha Dak kä Arizona, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ man Jimmy. So ti la wä kɛ ben kä ji̱ run kɛnɛ muɔlɛ cäŋ kärɛ ben kä ji̱ bɛ wä gatdu ji̱ ram mɔ. So cɛ ro̱ŋ a wänä kɛ yɛn student ni a raan ci jɛ naŋ positively, a raan ci guic ni wä mi ci thil wä rɔ wal mɛ ci jiääk, a raan ci guic ni wä ni nɛ di. Bakɔ mi cɔal ruac bakɔ rialikä bɛ rialikä kä social media at any time. Kɔn nɛ ti kɔn guic raan dee community dee bä com lap nɛ ti kɔn tɔ leader community bä com a kɛn. Bakɔ rɔ gor, bakɔ bä ruac. Bakɔ rɔ gor, bakɔ bä ruac. Ro̱ŋɛ kɛ ɣöö biɛ lat. Mi dee gaat ŋa̱r ŋa̱r. Generation kä kɔn. Gaat ti kɔn ti kɛ generation kä kɔn. Kɔn biɛl ni generation. Canɛ biɛl ni rɔ̱dan. Kɔn gaat ti canɛ cop gua̱a̱th nath ti. Banɛ biɛl ni community. Community dan ban la̱t ni jɛ. Mi wanɛ community dan ku la̱t banɛ ku la gɔw. Mi kanɛ community, mi kanɛ jɛ la̱t canɛ bi gɔw. A jɛ an dee la̱t yɛn gɔaa ni ɣöö kɔn community. Gɔaa ni ɣöö community banɛ jɛ lät. So community mi canɛ lät. Ti mi ci kɔn lät ko kɛ gaat kä kɛ gaatku. Mi wä kɛ wi̱c jiɛn gaat tɔ kɛ gaat kä kɛ gaatku. Mi wä kɛ wi̱c jiɛn gaat tɔ kɛ nyiee kä kɛ nyieeku. Mi wä kɛ wi̱c jiɛn dhɔl tɔ kɛ dhɔl kä kɛ dhɔlku. Whatever ku yic jɛ cie wä ram mɔ dɔŋ a ram ma nan kɛ ji̱ mɔ run bɛ rɔ tiey thuk ciëndu run. Wi̱i̱ ni wä dɔ̱ŋ gaatku gɔw kɛ, lakin run gaatku bɛ wä kɛ kɛ nɛnɛ kɛ wä kɛ gaat kɛn diaal. Nɛnɛ bɛ wä gaatku. So raan ci la wi̱i̱ ni wä ŋänɛ gɔw gaatkä, kɛ gɔaa, kɛ gɔaa ciëndä, kɛ gɔaa cɔwdä, kɛ gɔaa nyimaar, kɛ gɔaa dämaar. No, run bɛ ben kɛ ji̱. Komi wee community wee wä dä, wee ŋä wä dä, bɛ yi wä dä. Nɛ ŋä dee dee pany, mä dee nuɔɔr run bɛ ŋä bä dä. Cä bi guic ni wä ma dee ni nuɔɔrä mɛ, cä ti thin dee pany yɛn nanɛ mɛ, ɛŋä ni cieŋ a bi dee nɔ, nɛ kɔn dee jupɛ kac jɛ kɛn, cieŋ mi la bukɛ ni ciaŋ inɛ nɛ yɛn ni ti kɔn ni nɔanɛ wä bia nyi na thɔŋ mi ko̱r wä tiɛn kɛ jɛ kɛ kɛ jupɛ ca nɛn kɛn. Ko kɛn ci wi̱ciɛn ti ko ti wi̱ciɛn miss. Lakin mi dee lar yɛ ni ti kɔn ni la guic yɛ duɔɔr. Ɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä nyimuɔɔr tuɔɔk kä ji̱. Kɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä dämuɔɔr tuɔɔk kä ji̱. Cu la guic ni wä mi nan ŋut duundu. Ɛ ram mi dɔŋ ɛ duundɛ ɛnɔnɔ cɛ bi ben kä ŋä bɛ ben kä ji̱. Ko ji̱n ji̱ raan. Bɛ ben kɛ different way kä ji̱. Ɛ kɛl mɛ dee cuɔm ni kɔn. Yɛn ni kɔn ti a gaat i̱ wä raar kɛ ti gaat ku raar kɛ ti gaat maar ji̱ raar cuɔm ni rɔ̱dan kɛ ɣöö banɛ gaat manɛ kɔn banɛ kɛ luɔ̱c ti kɔn tɔ raar. So ŋän thiɛ luɔk ŋän cɛ bi mɛr. Ŋän I'm very, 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 cɛ la tight along, cɛ la, cɛ tight, cɛ tight, cɛ ti ŋuan yaŋ yɛn kɛn. Cɛ na dee bɛ mɛr ŋän wala bɛ mɛ lɛl, bɛ mɛ lɛl ŋän dɛŋ kɛ bɛ ruac na no. Na mɛ ruac kɛ mɔ. La wä bɛ nɛ 100, 200. Cɛ ŋän ɛn puɔ̱ny nɛ mɛ na jiɔ muɔ̱c ŋä. La wä jiäk nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan kɛ ti kɔn baŋ lɛ muɔ̱c kɛn mɛ cɛ na jiɔ muɔ̱c ŋä. So min dee lar yɛ cɛ wä nɛ nɛ ŋän ɛ bä jiɔ na lan nɛ duɔr. Ji̱n bɛ rɛ kɛ duɔp in wi̱i̱ ji̱n. Duɔp in wi̱i̱ di luɔ̱n na lɛ ni jɛ. Duɔ̱p in guiy di luɔ̱ɔ̱n na lɛ ni jɛ. Cɛ ŋän dɛŋ. Duɔ̱p du min guiy ji̱ ram min guiy ti kä Africa, ti kä United States, ti Canada, ti kä America, ti kä Europe, ti kä Australia. Duɔ̱p in guiy di luɔ̱ɔ̱n nɛ kɛ nɛ kɔn luɔ̱k kɛ jɛn. Mi di luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱p mi luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa. Ɛn duɔ̱p mi luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa. Luɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu, luɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu gɔaa. Ɛ bä wä kä news. News thaban tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. But tɛl a go̱o̱r bä wä thi̱n. Ŋän mi nɛn ŋä mɛ. Na wä nuɔrä. Ti la nɛn la lo̱k bä wä thi̱n nɛn bɛc kä lo̱k bä wä thi̱n nɛn di̱t. Kä lo̱k wä ni nɛ bä wä jɛ kueŋ thi̱n. Kɛ gua̱n tɛr. Guiy nɛ weakness na kɔn guiy nɛ gua̱th ti kɔn in jiäk kä kɔn bɛɛd. Bä kɔn kulɛ piɛm thi̱n. La guiy tɛr cueedɛ mɛ bɛcɛ. Kɛ bɛc tɛr cueed Galuk. Kɛ bɛc tuer, kɛ bɛc duɔr kä IO, kɛ bɛc duɔr kä White Army. A jɛn guam bɛ kulɛ wä use kɛ wä bɛ kɔn kulɛ wä piɛm, bɛ wä thɔŋ lɛ piɛm kɛ jɛ. Kɛ mɛ jiɛk kä man kɔn, bɛ guic, bɛ kulɛ wä use. Mɛ jiɛk kä dhɔl kɔn, bɛ guic, bɛ kulɛ wä use. Mɛ jiɛk kä ciɛ manɛ kɔn, bɛ guic, bɛ wä use. Mɛn bin tiam na Khartoum, bɛ liŋ a gua bɛ rɔ pal piny, bɛ use against kɔn, bɛ wä rial kä bɛ la mɛ jiɛk. Min tiam kɔn rol bucnä, bɛ nyɔk a use, bɛ jakä mɛ jiɛk. Cäŋ mɛ derɛ mɛ gua mɛ den a luäŋ. Min tiam kɔn kä Uganda, min tiam kɔn kä kɛmnä kɔn diaal, kä Dima, kä Cɛrkola, kä gua̱n diaal kɔn ta̱nɛ thi̱n. Min tiam kɔn jɛ la go̱o̱r kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ bɛ kulɛ wä use. La wala nɛn ŋä nyin kɔn cä la ba̱a̱ thi̱n, cä kɛ la kuɛn ti kɔn. Te ti ŋuan tiam kɛ kɔn, but cä la wa̱a̱ thi̱n. Kɛ ŋa̱c jiɛn ti tiam kɛ kɔn nianɛ kɛ, banɛ kɛ luäŋ kɛ rialikä. But mi wakä ŋa̱c Gua̱n Tɛ̈r kɛ Gua̱n Tɛ̈r la go̱o̱r ni weakness dun bia ŋa̱c cieŋ ɛn mi go̱o̱r weakness ni kiɛn. Ɛn wä njaŋ weakness ni kiɛn ɛn go̱o̱r ni jɛ. Kɛn bi go̱o̱r kɛ weakness ni kɛ, that's why weakness ni kɛ cakɛ bi la̱t. Cakɛ däm bɛ la naŋ ɛn weakness dee jɛ nɛn ta̱a̱ nɛn nɛnɛ ta̱a̱ nɛn nɛnɛ. Cɛ jɛn. Cɛ idä mɛr mir. Thank you, thank you, Adam. Yɛn ŋuanä ti kɔn bɛ lan walɛ final ni walɛ kä message, sorry, bɛ lan walɛ ŋä wa kä message, ŋä wa kä news ti latdä. Jɛn ɛ mi a lar kɛ ni kä Jubɛ. Jɛn ɛ mi a lar kɛ ni kä Jubɛ. Go̱o̱r kɛ wunɛ ni ba nuɔrä ba kɛ youth wun duelä. Na jɛ liɔŋ news mi. Go̱o̱r kɛ nuɔrä ba kɛ youth wun duelä. A go̱o̱r kɛ wä yɛn ba yɛ wä jiön ni ciɛ nyɛ ŋu kɛ ni nyin kɛ yɛ. Ciɛ nyɛ ŋu kɛ ni nyin kɛ jɛ lar kɛ ni kä Jubɛ jɛn kua biɛl ni ja̱a̱ŋ. Jɛn kua biɛl ni ja̱a̱ŋ nuɔrä ko canɛ kɛ canɛ bi lɔŋ wä banɛ yiëth kɛ duɔ̱ɔ̱p White Army ni canɛ bi lɔŋ. Kuɔth ni kɛ yɛn ni yɛn ciɛ nyɛ ŋu yiëth kɛ ciɛ nyɛ ŋu. Ciɛ mi dee wä yɛ lak bia yiëth kɛ thiäŋ dee wä yɛn thiäŋ bia yiëth Gawäär dee wä Gawäär bia yiëth kɛ lak dee wä jɛ nyaŋ bia yiëth ci kuac bo̱o̱r ci kuac bo̱o̱r bia yiëth. Ɛnɔ. Dee kɔn kuɔth nɔnɔ kä Pangak. Gɛ dhɔn dee kɛ wä rɛy Gaa-jiök dee wä yɛn, yɛn ciɛ läŋ kɛ yɛn ciɛ waŋ kɛɛc kɛ yɛn ciɛ ŋuä kɛ yɛn nɛ ci nyieenyɛ. Cɛ jɛn ca dhɔl ciɛ nyɛ ŋu. Ɛ jɛn go̱rɛ nɔn jaŋ. Daa wä Gaa-jaak rɛy Gaa-jaak wä jiö yɛn, yɛn thiäŋ baarä kɛ yɛn, kɛ yɛn ŋa̱n bia yiëth. Derɛ wä rɛy Bintiɛ derɛ wä yɛn dɔk dhɔl kɛ yɛ Bul derɛ wä Bul dhɔl kɛ yɛ lëë yɛ lëë ɛnɔ. Ɛ jɛn go̱rɛ nɔ jɛn ŋa̱rä dɛ kä Jubɛ. Jɛn ni bak lar jɛn ŋa̱rä dɛ kä Jubɛ. But cuɔn jɛ nhɔk. Nɔanɛ jɛ wun nɛ kɔn nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Kɔ jɛn cɛ go̱r ba wä nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Cɛ la go̱r ɛ bɛ liŋ. Kɛn nɛy ti kɔn guɛc kɛ jɛ kɛn mi ca la nyieny na kɛ ja̱ŋ. La guɛc jɛ kɛn la bi wä, ca mi go̱r kɛn ca bi jɛ, ca mi kɔn bi jɛ kɛn. Ŋän dɛɛŋ bä mi̱th. Bɛ la nyieny na ja̱ŋ kä bä ŋot miɛth. Kä bä ŋot tëk. Cɛ jɛn bi ŋän na mi wi̱i̱ lia̱a̱dä wä ben. Ciɛ bi kaŋ wä cɛ wä nyieny kɛ ja̱ŋ, kä ciɛ bi kaŋ wä ka wä nyieny kɛ ja̱ŋ. Cäŋ dä mi wee ben ŋän dɛɛŋ wä dɛɛŋ bä wä. Ciɛ bi gaw wä ka kɛ ja̱ŋ, kä ciɛ bi gaw wä ka kɛ ja̱ŋ. Bi cäŋ dä bi ben bä wä. Kä kuändä ciɛ bi ŋuɔ ja̱ŋ nɛ ca kuändä ŋuɔ ja̱ŋ kɛ wä cɛ wä ja̱ŋ jiɛk kɛ nɔ. Kä ca pi̱i̱ kä ti kɔn ma cikɛ bi ŋuɔ ja̱ŋ ca wä cɛ wä ja̱ŋ jiɛk ja̱ŋ nɔ. Kä ci pia pi̱i̱ kä bi rep ca wä gɔaa ja̱ŋ nɔ. Kä yiëë mɛ yiëŋä mɛ ca bi nɔŋ ɛ kuoth ɛ bɛ ŋuɔ cɛ wä jiɛk ja̱ŋ nɔ. Kä ci yiëër cɛ bi rep cɛ wee gɔaa ja̱ŋ nɔ. Cäŋdu mi cɛ ben la wee pee cäŋdu mi ci tuɔɔk ɛ jɛ cäŋdu yɛ ben kalas. Cu rɔɔdu kɔ ɛ yɛn kɔɔr ɛ yɛn ɛ ŋu ŋu dee cäŋdu bɛ ben. Wi̱i̱rɛ kɔakɛ cip kɛ wi̱i̱rɛ kɔakɛ rakith ŋu dee cäŋdu bɛ ben. Ŋu dee riɛkdu bɛ ben kä jɛ ben kä ji̱ cɛ i̱ bi gɔl. Nɛy ti kɔn nɛɛnä. Bin bä kulɛ wä thi̱n kä yɛn nɔnɔ ŋa̱r kɛ jɛ kä Jubɛ. Go̱rɛ wä kɔn bad attention bi kɔn ta̱n raar kɔn ta̱n kä mɛckɛl ɛn wun nɛ kɔn. Ciɛ nyaŋu cukɛ pa dɛp ni lɔrä. Cu wä but nɛ nɛ te wä kɛ ciɛ nyaŋu bi pa dɛp lɔrä bi lɔ wä pär kɛ da̱a̱ bi Gawäär wä da̱a̱ bi Gaajaak wä da̱a̱ bi Gaajiök da̱a̱ bi Lak da̱a̱ bi Lek da̱a̱ bi Bul da̱a̱ no ciɛ nyɛn go̱r kɔn ni. So kɔn kɔn cieŋ kɛl. Kɔn kɔn nuɔrä a kɔn cieŋ kɛl tɛr tɛrä kɔn kɛ ja̱ŋ mɔmɛ gua̱n tɛran. So kɛn ŋa̱r a thi̱n nɔnɔ cɛ la riɛ het ko cɛ bi wän run kɛn mɔ la yɛ het kɛn ŋa̱r. Ba tuɔn ni kuɔth kɛn a raar ɛ wänɛ cɛ mi ca kɔ lɛr kɛn kɛ last year. Mi wa kɔ jiön nɛ yɛn ni di kɔn ni nɛ a ji̱n nyan dɔw kɛ ji̱n dɛn tɔŋ kɛ Galuk cia dɛ ruac kä duŋ Nasir. Kä cia dɛ ruac kä nyin Pangak. Dɛ ruac kä nyin dhɔarun kuɔn a jiön ɔ kɛn. Mi ɛ ŋa̱r ma ŋa̱r kɛ ji̱ Jubɛ. Ŋa̱cɛ jɛ nyiɛn ɛ ka wä thi̱n. Jɛn ɛ ka gaat na lɔŋ kä jɛn ɛ nhɔk ni wun ni bä ruac kui̱ Nasir, bä ruac kui̱ Pangak, bä ruac kui̱ Köpɛ, bä ruac kui̱ Wulaŋ, bä ruac kui̱ Loŋcuk, bä ruac kui̱ Maiwut, bä ruac kui̱ Bulä, bä ruac kui̱ Lenä, bä ruac kui̱ Dɔw. Kɛn diaal kɛ nuɔrä. Kɛn diaal kɛ nuɔrä. I know the meaning divide the rules. Thakä bok dɛ. I know the meaning divide the rules. Ɛ policy mi ca ŋa ma te wi̱i̱ muɔ̱n kɛ lewn divide the rules. Cɛ bäkɛ kɔn. Nɛ rɛy luaak Kuɔth tɛkɛ divide the rules. Nɛ rɛy ŋukä tɛkɛ divide the rules. Nɛ wi̱i̱ lä tɛkɛ divide the rules. Divide the rules. Ɛmɛ te wi̱i̱ muɔ̱n kɛ lew mi kui̱ jɛ ji̱ ram mɔ. And divide the rules. Tɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱n mi kui̱ jɛ. So mi ma ji̱n ji̱ ram mi kui̱ ni jɛ ɛn ɣöö bi na da̱a̱ bi na Kuɔth bi cieŋ bi ɛ däh bi na Kuɔth tɛ thi̱n ɛn wal kä kɔn cɔal jɛ ram mi däk cieŋ mi kuth cieŋ tɛ thi̱n kä kɔn a wal. Ɛnɔnɔ cä thuɔ̱k thi̱n rɛwdɛ mi diɛn jɛn ɛn. Kä news ti latdä päl rɔɔdu piny la gɔ̱rä kɛ piny ko̱ru mulu kɛ ben bi wä di ca kɔ lar dee. Yɛn nɛy ti kɔn in guic yɛn ɛ kɔn ta̱nɛ kɛ ideology in da̱a̱r ɛ wä. Tɛ̈r rɛydan kɔn wä ti canɛ luäŋ kɛ wä banɛ kɛ da̱a̱r. Tɛ̈ kɛ ideology in da̱a̱r ɛ wä. Tɛ̈ luäŋ kɛ wä banɛ da̱a̱r. From 2000, from SPLA wä mänɛ mëë ci dhɔr bɛ bin ca kɔn mänɛ kɛ 2013. Ci manɛ mɛ ciɛ kɛ cäŋ walɛ mɛ can te ka i̱ ɣöö tanɛ kɛ rɛw ti ca luäŋ kɛ dääk. Rɛw ti wiaa ca̱r a thi̱n yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ŋän dɛŋ. Ti wiaa ca̱r a thi̱n yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ko̱ ŋän cä guiy thi̱n. Lakin cä go̱r ɛ wä bä wä thi̱n bä solution ni kiɛn bä laŋ in ko cikɛ bi liŋ in tädi. Bikɛ wä liŋ ni ci dɔŋ kä bikɛ wä liŋ ni ci wi̱c kui̱ŋ thi̱n ɛ gɔaa guiy kɛ. Ideology ji̱n da̱rä ti lät kɛ kɛ kɔn, ideology ji̱n da̱rä lät kɛ ala gua̱th da̱rä ti lät kɛ kɛ kɔn. Kɛ kä muɔc kɔn confuse. Mi ci bä ruac mi ci tekɛ emotion bi rɔ confuse kɛ wä nɛ ɛn ɛ ca lɛl ɛ ŋu bi ɛ target kɛ bi ɛ guic jɛn ram kui̱ ŋɔa ji̱n ɛ ŋäc ŋɔa. Kɛ jɛn ideology ji̱n da̱rä wä tɔ. Ideology kɛl. Ɛ duŋ kumɛ la movement. Kuan lɛ cɔl kɔn ɛ kumɛ ciɛ kumɛ dan a iwuɔ kumɛ dan a iwuɔ dial ca iwuɔ kɛl a iwuɔ gat duel a iwuɔ gat mɛcar a iwuɔ ŋa a iwuɔ duet tur a iwuɔ nɛ kɔn kɛn dial la cɔal kɛ a iwuɔ kɛn dial bab kɛn dial kɛl. Ko kɛn dial kɛ a iwuɔ nɛ kɔn kɛn dial kɛ nyi gan nuɔrä. Ideology diɛn kä wä nɛ nɛ ɛ kɛn nɛ kɛn wä lɛr kɛn nɛ duŋ South Sudan kɛl ideology duŋ a iwuɔ. A iwuɔ nä kɔn diaal ideology diɛn ɛn a iwuɔ nä kɔn diaal. Lɛr kɛn nɛ mission kä ɣöö ba South Sudan ba jɛ rial a kä kɛn. Riɛk diɛn kɛɛliw ɛ riɛk South Sudan. Riɛk diɛn kɛɛliw ɛ riɛk kä ɣöö kumɛ min te kä South Sudan ba wee bilɛ wänä kɛn thi̱n. Ɛ riɛk nan te ka ideology nä movement ni diaal ɣöö kumɛ ba joc. Ideology diɛn nɔnɔ kumɛ cɛ jiääk cɛ na cieŋ a jiäk cɛ na ga̱raar cɛ na muc kɛ lät. Ca cam a ji̱ dhɔaar kɛl la̱r kɛ mɛ nɛnɛ ruac kɛ na thuk duël kɛl ca ideology mɔ ca kui̱ŋ thi̱n ɛ kɛn kä wä nɛnɛ. Ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw mi ca kulɛ kui̱ ɛ kɛn gaat kɔn. Ɛ ruac ideology ca pal kɛ naath ca pal kɛ jur. Ko duŋ mi ka pal kɛ jur dee ko̱r dee rɛ jur kɛ liw. Ma ideology na a iwuɔ ma ideology na dial kumɛ cɛ ben ba camɔ. La bä kɛ nɛy diaal jur dial ba iwuɔ ba bɛ camɔ kɛn mi ben mi̱eth dɛ. Bikɛ ben kä Wawa na bikɛ ben kä Western Equatoria bikɛ ben kä Eastern Equatoria bikɛ ben kä Bahr el Ghazal bikɛ ben bikɛ ri̱i̱ŋ gua̱dan ca bä cam kɛn jɛ. Mi ca bä gak kɛn jɛ tɛ̈r kɛ ko̱rɛ ba pal na kɛn. Mi tɛ̈r kɛ ni ko̱rɛ ba päl ba wä ka ɛ duun nuɔrä. Mi tɛ̈r kɛ ni ko̱rɛ ba päl ba wä duun nuɔrä majority kɛ nuɔrä jɛ tɛ̈r kɛ kɛn. Ba tɛ̈r ɛ nuɔrä mi ben ni malɛ tha̱a̱ny kɛ malɛ bikɛ ri̱i̱n thi̱n kɛ cio̱kiɛn bikɛ ri̱i̱n kuan. Kɛ ɣöö di mi ci wut cikɛ dee lo̱k kɛ ɣöö ideology mi te ka iwuɔ cɛ lar ni a iwuɔ duun a diaal. Ideology mi te ka iwuɔ la car te ka iwuɔ cɛ wa iwuɔ duun a diaal. In general cɛ wä duun a diaal cɛ duŋ ram kɛl. Ɛnɔnɔ go̱o̱rɛ guey kɛ ŋi̱n mi di̱i̱t kä kɔn. Go̱o̱rɛ guey kɛ ŋi̱n mi di̱i̱t kä ji̱ ram inan ti ka iwuɔ kä ji̱ ram kua iwuɔ support cɛ go̱o̱rɛ guey ŋi̱n mi tɔt. Ko duɔ̱ɔ̱r cɛ duun kä rɔ a duun a diaal. Ko̱n tekɛ ji̱ mɔ ɛ duun a diaal cɛ duun ji̱n kä rɔ a duun. Go̱o̱rɛ car kɛ ŋi̱n mi di̱i̱t mi go̱o̱ri jɛ wä nɛnɛ duun a diaal. Kä run ca bi bɛ ɣaar kä ji̱. Kä run ca bi wä yum lɛ thi̱n kɛ ɣöö duun a diaal. Kä run ci bi wä guɛth thi̱n bä duun lɛ ŋi̱n kɛ ɣöö duun a diaal. Go̱o̱rɛ car ni gɔaa kä bia te plan mi gɔaa, okay. Cɛ kula duun a diaal mi bakɔ jiɛ thi̱n kɔn nuɔrä lo̱ŋu. Cɛ kula duun a diaal mi bakɔ jiɛ thi̱n kɔn nuɔrä ɛ lo̱ŋu. Kula ti min bɛ kɛ kɔn thil kɔn interest dan kɔn nuɔrä kɔn dan interest dan kɔn nuɔrä thil kɛ jɛ. Nɛrɛ ya iwuɔ thil kɛ jɛ. Kula ni rɔ thuɔ. Interest dan kɔn nuɔrä ɛ lo̱ŋu mi cɛ ku gɔaa iwuɔ kɛ cɛ ku ja iwuɔ kɛ cɛ jiɛ ɛŋu mɔ interest dan. Ku a iwuɔ mi tɛɛrɛ ni kora mɛ a iwuɔ jɔrɔl mi mɔ duun a diaal. Ɛ cäŋ ɛ ci ko̱r wa kä Nasir mɛ a duŋ a iwuɔ. Cɛ mur kɛ nyin i̱ kɛ a iwuɔ kɛ nyi kumɛ dee ko̱r wa kä Bahr el Ghazal kɛ tekɛ MP ni kä tekɛ kɛ na tekɛ kɛ ni ti kɛn ɛ kɔn support ra a iwuɔ ni dan dee ko̱r wa kä Bahr el Ghazal, dee ko̱r wa kä Northern Bahr el Ghazal, dee ko̱r wa rɛy Waw, dee ko̱r wa kä Makal, dee ko̱r wa everywhere mi tekɛ a iwuɔ dee na nyin thin kɛ tɛrɛ na ideology tɛrɛ ni wä kɛn ɛ bikɛ survive. Ci ran dee ku la jiɛ bɛ rɛ mar kumɛ. Tɛ̈r kɛ ni ɣöö bikɛ survive. Ɛn gua̱a̱r dee mac wath thi̱n. Ci mac ci dee ku wath ni jɛn kä Nasir kɛ bɛ wath rɛy Lɔkä kɛ bɛ wath kä Pangak kɛ bɛ wath no rɛy Nuɔrä no. Derɛ wath gua̱a̱r ɛn gua̱a̱r. Ko ɛ duun a diaal. Jɛn jiɔ yɛn car thi̱n ɛn bum. Ko mi cia guic cieŋ ran mi bekɛ ko bek. Kɛ mi wä kɛ Nathir cuɔ rɔ thol ɛn jur diaal ɛ ji̱ dhɔ a wä na kä a wä na nyi̱i̱ ka i̱ ɣöö. Ca lä thol in jur diaal. Ca kɛ thol. Lo̱k nɛ ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba jakä mi di̱i̱t gat ŋäc ni luɔtdɛ. Cuɔrä thol wä kɛ yiëë kɛ nuäärä. A diaal a ji̱ mɔ go̱o̱rɛ guey mi gɔaa kä yɛ nuäärä. Ɛ duŋ a i̱ ɣöö gɔaa, but a i̱ ɣöö duun a diaal. Ca wee pur käl guɔ kä mani käl wä thi̱n. Mëë ci nɛ bɛ guic ɛn a i̱ ɣöö duun a diaal kä ca na näk kɛ 2013 komi käm nɛ a ca na näk kɛ 2013. Ko nakä ni thok duël kɛl. Ko mëëdan Kiir mi ciɛ go̱o̱r bɛ nään ni kɛn Junubin diaal ti ka raar. Mi cɛ näk ni nuɔrä. Dee lat dee pa̱ny derɛ gɔaa ko̱r ma derɛ gɔaa ko̱r derɛ luɔ̱ŋ kui̱ kɛl. Ideology mi rɛwdɛ mi bä kulɛ ben thi̱n mi kulɛ kui̱n yɛ riɛt ɛmɛ ideology mi rɛwdɛ ɛ duŋ White Army. White Army kɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä. Whether ca muc ciöt Gojam, ca muc ciöt ŋu, ca muc ciöt Cam Dɔr Kiir, ca muc ciöt ɛ Gaŋ Dɔr Kiir, ca muc ɛ ciöt ɛ a ka̱m jɛ mɔ. Ŋuɔ̱t ɛ White Army. Ko kɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä mi wëë kä ko̱o̱r jɛ nɛn. Ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri ci wänä kɛn ko̱o̱r kɛ ɣöö tëëkɛ kum mi go̱o̱r kɛ kɛn wänä kɛn ko̱o̱r kɛ ɣöö ca ciɛ manäkiɛn ca kɛ na ca kuën yɛ wä yɛt ɛ gɔaa cäŋ dol mëëdan mi ci video wä yɛt guic. Ca la wä yɛt ɛ gɔaa i̱ ɣöö ŋuɛ̈tni wä ko̱o̱r kɛ White Army kɛ ɣöö ca ciɛ manäkiɛn ca kɛ na. Ɛ kɛl mɛ cu White Army cuɛ moc jiɛn cu lɔ jiɛn jiɛ kɛ ɣöö ca gua̱näkiɛn kɛnɛ manäkiɛn ca raan nyimanä kɛnɛ gaatkɛ ca raan dämanä kɛnɛ gaatkɛ ca raan dämanä ca raan cɔ nyimanä ca raan gat ruacdɛ nä ɛ ja̱a̱ŋ. Näkɛ ja̱a̱ŋ cikɛ näk kumɛ. Lakin kɔn kɛ ɣöö go̱r ni ti bara wä näkɛ kumɛ nä näkɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn ɔ näkɛ thuk duël kɛl ɔ ciɛ kumɛ näk thuk duël kɛl ɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn i̱ la̱rkɛ liŋ lɛp mëëdan duŋ a i̱ wut la̱rkɛ ni jɛ la thuɔ̱n i̱ ti la̱rkɛ liŋ lɛp. Nɛnɛ a Pagan Amum tɛ thi̱n, Wi̱i̱ Dɛŋ a Jak tɛ thi̱n, Lol Gar Kuɔth tɛ thi̱n, Gar Macar tɛ thi̱n, Taban tɛ thi̱n, Wi̱i̱ Alɛ Piɛŋ de, Gar Lukɛ Biɛŋ tɛ thi̱n. Ɛŋa diaal ɛ kɔn, manɛ nath Dɛŋ a Lɔr, ɛŋa diaal ɛ kɔn tɛkɛ ja̱a̱ŋ, kä tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱rä, kä tɛkɛ Jubɛ Jubɛ. Ɛn group diɛn Gat Macar. Dee wä käp ni ɛn group, dee wä go̱rä group ni kɔn in te ti kɔn kua group support dee ku yan ni kɛ. Ciɛ mi cɛ kɛ dee yan mi jɛn yɛn group ni Kiir. Dee ku yan ni group ni thim dee nuɔ̱ɔ̱rä nä. But kɛ wä kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cua nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r door to door. La go̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r ca go̱o̱r ɛ wä nɛnɛ South Sudan kɔn ji̱n ti kɛɛl kɛ Gar, ji̱n ti kɛɛl kɛ wur in cua lɛ Gat Macar kɛ ji̱ raan Gat Macar. Ji̱n ɛ ji̱ raan nɛ ŋa, ji̱ raan Lo̱k Gar Kuɔth. Ji̱n ɛ ji̱ raan nɛ Gat Lo̱k Gar Kuɔth. Ka go̱o̱r naath nɔ. Ji̱n ɛ ji̱ raan Piɛŋ, ji̱n ɛ ji̱ raan ŋa, ka go̱r naath nɔ. Cuɔ go̱r ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bäth. Cuɔ go̱r ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bäth. Wä nuɔ̱ɔ̱r na kɛn mëë ku duɔl mɔ jiɛ wä nuɔ̱ɔ̱r na kɛn door to door. Duŋ ca intelligent mi gɔaa ca lɛl ca go̱r group na. Ca go̱r ni kɔn mɔc kɛ ŋa support, mɔc kɛ ŋa, mɔc Gat Macar support, mɔc yi wur in cua lɛ Gat Rose Mai support, mɔc yi ŋa support, mɔc yi Lo̱k Gar Kuɔth support, mɔc yi go̱r kɛ ni support tɔ ni jiɛ, mɔc yi Lam Akɔl support, mɔc yi wur in cua lɛ Pagan Amum support. Ca go̱r ni support tɔ ni ti kɔn ci gak kɛ kɛn kumɛ. Mi ci go̱r ni support tɔ ni ci gak kɛ kɛ, ni ti kɔn support tɔ ni. Derɛ gɔaa lɔŋ. Te pany ni na te ko̱r mi gɔaa mi lot, mi gɔaa mi lot kɛ dee wä kam a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ. Ti mi dee nuɔ̱ɔ̱r naŋ thi̱n. Thilɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱r naŋ thi̱n. Dee ku bi̱i̱ rɛ jɛ na ma̱a̱th ɛ ɣöö kam a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ kam opposition na. Nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ ɣöö ba kumɛ joc. Kɛnɛ kumɛ dee ku guic ni jɛ nɔ. Ko ɛn ɛ ka tuta tɛk ɣöö kumɛ ba juɔc raar group. Group ma yɛn ɛmɔ ciɛ thok duël kɛl ɛ group bɛ kumɛ juɔc raar. Ɛn group mɛ mi ciɛ kumɛ luäk kɛ juɔc bɛ kumɛ käp. Kä mi ca juɔc yɛ kumɛ. And then ba nɛ kɛ jal kap ba kɛ nɛ kumɛ kɛ ba kɛ yɛn nɛ kumɛ. Ɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ duŋ South Sudan kä ruaadɛ. Ɛŋgilab ti nyin ŋuan cikɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cikɛ fail ba ji̱kiɛn ŋuɔ̱t. Mi cikɛ gɔw ba nɛ kɔn a juɔc kɛn ba joc. That's it. Lakin kɛ wee kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cuɔ nuɔ̱ɔ̱rä cuɔ kɛ nä door to door. Cuɔ kɛ bar yɛ jiö. Cuɔ gaar ŋuɔ̱t. Cuɔ män nä. Cuɔ nyier nä. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ ɛnɔ? Ɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ideology duŋ White Army wä nɛnɛ. Ɛŋu thiec White Army, ɛŋu mɛ nakɛ nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi la thiec kɛ nɛy ni ciaŋ mɛ cäŋ walɛ mɛ cäŋ bi na wä. Mɛ cäŋ bi na luk, mɛ cäŋ bi na ruac kɛ go̱rä ba cuth kɛn, ba cuth kɛ wä tɔ̱ kɛ movement nɔ. Ɛ kɔn White Army ɛŋu mɛ nakɛ nɛnɛ door to door. Mɔ na̱k kɛn nɛ yɔ ɛ lo̱ŋ. Mɛ wa bo̱o̱n nɛ yɔ kä na̱k kɛn nɛ cakɔ ŋu lɛl. Mɛ ŋuɔ̱t kɛn aman kä ŋuɔ̱t kɛ kɔ ŋuɔ̱t kɛ manɛ kɔ ŋuɔ̱t kɛ gua̱a̱r kɔ mɛ cakɔ ŋu lɛl. Kɔn nuɔrä kä ma liŋ lap mɛ ti lar kɛn jɛ kɛn thi̱n na diaal tekɛ thi̱n liŋ lap cɛ duŋ Gat Macar kä rɔadɛ. Ɛ na diaal kä Gat Macar ba jɛn kä rɔadɛ ma Gat Macar diɛ ku biɛr puɔ̱nydɛ Gat Macar. Ɛ ŋu mɛ nööŋ wä ba nɛy na. Kɔn nuɔrä ideology duŋ White Army wä nɛ kɔn mä cɛ la kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Bakɔ thii päl kɛ ja̱a̱ŋ. Bakɔ rɔ col. Yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cia iliŋ bakɔ ri bɛny lɛl bakɔ rɔ col. Ɛ ruacdan kɔn White Army kɔn nuɔrä. Ti ca man nɛn nä kä ca gua̱n nɛn nä kä ca nɛn na baŋ. Cu but ji̱n bakɔ päl mi guic jɛ wee cieŋ ci kumɛ juɔc nɛ walɛ. Ëë mi ca kumɛ ku naŋ a gan nuɔrä mi tɛ gan nuɔrä mi ci la kuäär. Ɛ kɔn bakɔ päl cakɔ bi päl bakɔ thiëëŋ wumɛ näk nɛy. Ko kɔn kɔn al mi näk nɛy ɛ näk män kä näk gaat ɛ luŋu. Mi näk naath ɛ luŋu bakɔ thiec. Wikɛ jiö ko kɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ bɛ la duŋ kiɛɛr mi wä kiɛɛr ku jiɛn ba päl ɛ nuɔrä kac kɛnɛ. Mɛr kɛ kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r kiɛ wen cɛ pany mi ci riɛk ku ti̱nɛ dee päl nuɔ̱ɔ̱r no cakɔ bi päl kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn wä cia ni nä män gat cakɔ bi päl. Te nɛ kɛ question ŋu mi näk naath. Mi näk thuk duël kɛɛl ɔ ŋu. Te nɛ kɛ question kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Ideology mi rɛwdɛ nɔnɔ. Kɛ ideology a rɛ kukɛ la wä kuɛɛr. Mi ram bä nhial bɛ wee yɛn palɛ jɛ duundun ɛmɛ biakä duunda. Mi mɔ riɛk kä kɔn mi canɛ mi lo̱w ɣöö mi lo̱w dee ɣöö banɛ clear. Bi ram ɛmɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛ bɛ wee ji̱n ŋu ji̱n lat di ji̱n palɛ ber kä duundun mɛmɛ. Berɛ bɛ juɔc nɛ ni jɛ ram ɛ bä wä kuäärä. Ɛ ram ɛ ɣec ɛn duundä wucɛ juɔc duundä ŋu mɛ na kɛŋä thieen ŋä ŋu mɛ na kɛŋä. Ɛ biɛ thieen run biɛ thieen muɔlä, no, it's not. Thieen ŋän te ri mɛ ŋu mɛ nak kɛ ŋä mɛ ŋu nak kɛ ŋä mɛ ŋu. Kä nak kɛ ciëndä kä nak kɛ naath kä juɔc kɛ naath kä bok kɛ naath kä wa cap ju ɛŋu mɛ la riɛk mi cakɔ lɛl kɔn nuɔrä. That's our question. A jɛn kualɛ go̱r bä clear kä yɛ. Ɛn wä nɛnɛ yɛn ɛ di kɔn in tiak ideology kä wä nɛnɛ go̱rɛ wä South Sudan kɛɛl bia cuɔ̱cdɛ woc bia na diaal bia kä jakä bikɛ la free nä bia na diaal bia jak bikɛ la murtanä cɛ jiɛk nhɔk nɛ kuɔt tenɛ rɛy South Sudan tɔ. Tenɛ rɛy South Sudan ma bi kɔn South Sudan ma kɔn South Sudan ba wä ni ma gɔw na diaal ba gɔw na kɛɛl dɛn ɛ lo̱ŋ gɔy. Mi a wä te di pany nɛ ci wä guth go̱r ci na nyuur dɛn ɛ lɛ lo̱. Ma tenɛ rɛy South Sudan ma go̱r ni South Sudan kɛɛl ma tenɛ rɛydɛ. Kä ma gaat bä tenɛ gaat dee rɛydɛ. So ci nɛ dee lo̱k wä nɛn na bikɛ gɔw lakin mi kun ila wä gäy wä mɔ cɛ wä jiɛ wä nɛ mi wä bi lia̱a̱dɛ bɛ jiɛ kɔn. Ba wä target wä kɔn nuɔrä jiɛ lo̱k nɛ. Ciɛ ŋän mi bä lar yɛ ideology na rɔ thuɔk puc guackɛ. Lakin go̱n banɛ guiyɛ gɔaa. Banɛ guiyɛ ŋu mɛ lo̱k ŋuɛ kä ŋu mɛ lo̱k ŋuɛ mɛ bi kulɛ bä tuɔm thiäkä. Cuɔnɛ kakɛ kɛn jiay wä yɛn ŋu dee lar nɛ yɛn ɛ go̱r nɛ South Sudan kɛ cuɔnɛ kakɛ kɛ bä kɛ wä kɛn a lat yɛn mɛ go̱r kɛnɛ. Ciɛ ŋän cä kakɛ yɛ lat dun mɛ go̱r yɛn ikɔn go̱r nɛ wä bia kum bia joc. Bia Kiir bia joc cɛ rɛ mɛ cɛ yɛn jiay wä wunä Kiir cia bi joc kɛ lɛp. Kiir bia joc kɛ ko̱r kɛ nɛ anɛ jɛ bi without ko̱r ca cia Kiir ya bi luŋ kɛ joc. Kiir ya bi joc kɛ ruac ɛ pi̱th thalam kɛ ŋu pi̱th thalam cia Kiir bi joc kɛ jɛ. Pi̱th mɔ ca lar ja̱ŋ nɛ wal wä cia Kiir bi mɛr juɔ̱c kɛ jɛ pi̱th mɔ bɛ la no̱ŋ ni jɛ bɛ yan kɛ jɛ. Pi̱th bɛ yan ni jɛ cia la ni ti kɔ jɛ mi la yɛn nuɔrɛ ɛ pi̱th. Pi̱th bɛ yan ni jɛ bɛ yɛn diaal thuɔl luaak kɛ bɛ yɛn diaal thuk kɛ näk pi̱th. A yɛn ɛ gɔw kɔn ɛ gɔw kɔn thilɛ raan dɔaar. Mɛ la mɛɛk duɔɔr kä ni succeed. Thilɛ raan dɔaar bɛ la bun nɛ ŋɛn mi go̱o̱rɛ ŋɛn bɛ na mɛnɛ bɛ mɛ lɛl no. Agenda ru te thi̱n. Biɛ la nɛy ti kɔn go̱o̱r wä ba liŋ. Bi na jɔ agenda di min go̱o̱rä go̱o̱rä wä kum bɛ jiɛn mɛn bi thuɔ. Lakin tëëkɛ ti lar kɛ a nɛr cikɛ bi la näkɛ. Cɛ jɛn ti ka agenda ru mi nan la republic mi la republic agenda ru mi nan la ri mi lap ji̱n mi guiy yi mi dee wɛk ji̱. Ko situation nan te piny kɛn situation nan te kä world cikɛ kɛl. Jɛn kual a bor kɛ tɔɔ kɛ internal kɛ external. Nyin ti kɔn tɔɔ nyin external la naŋ kɛ external kɛ nyin external naŋ kɛ internal. Jɛn in jɛ kɛ kɔn. Kɔn nyin ti kɔn te piny naŋ nɛ kɛ lam nyin piny. Piny thɔŋ mi duɔpä jɛ duɔpä jɛ duɔpä jɛ. Dhɛn mun a bɛ nhial in ba bɛ la duɔpä diɛn. Tɛn in ba wä ɛ lo̱kɛn. So min dee lar yɛ kɔn lɔc ci la jiɛk. Mä ci ji̱ a i̱ wä jiɛ ruackɛ lar ka ideology diɛn ɛ ruɔn nɛnɛ nɛnɛ. Ɛ mi bi na naŋ ro̱o̱ nhial a duɔp a i̱ wä wanɛ thi̱n. Lɛl ni yɛ kɛ duŋ Martin Luther King kɛnɛ Catholic. Kɛ Martin Luther King kɛnɛ muɛŋɛ kɛ thɔm. Martin Luther King mëë ci gak kɛnɛ Catholic. Cɛ Catholic jiɔŋ ɛn ɛ bä jiɛn. Ca jiök bi rɔ moc kɛ luak. Cɛ wä Mary mɛ cɛ go̱o̱r wä bɛ support Mary. Ca wä Mary man Jesus cɛ go̱o̱r bɛ support. Kɛ wä ŋän guɛy ni wä Jesus jɛ ram ba support. The first question mi ca guiyɛ kɛn kawai ni wä bɛ jɛ kä ca guiyɛ Pope, ca guiyɛ Pope nɛnɛ nɛ jiɛkɛ bɛ wi̱c bɛ religion kä bɛ Christianity bɛ ŋa̱r ŋa̱r. An Martin bɛ Christianity bɛ ŋa̱r ŋa̱r ni ri kɔn go̱r bi cuth rɛy bikɛ cuth rɛy ba Christianity ba dä ba ruac Kuɔth ba dä ba ŋa̱r ŋa̱r ba Bible ba dä. Cukɛ wä nyuur ji̱ Catholic kɔ pɛl kɛ. Ca Martin Luther kulɛ thiac jiɔ Martin Lutheran King. Ɔ ni guiy tɔt ɛ pany kä Catholic a ji̱n kɔn ni jakɔ. Ɛ kɔ kua Mary support ɛ. Kä ji̱n ji̱n bi ŋuɔ lɛl. Ɛ ŋän bä cuɔ̱ŋ kɛ luaadä. Ɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ luaadu. Ɛ Bible ŋäthi. Ɛ Bible ŋa̱thɛ jɛ. Ŋäthi jɛ ji̱th ɛ jiɛ li̱th. Ɛ ŋa̱thɛ jɛ ji̱th ɛ jiɛ li̱th. Ŋäthi jɛ wä ji̱th ɛ gar Kuɔth. Ɛ ŋa̱thɛ ji̱th ɛ gar Kuɔth. A gar ma kɔ lɛ luaadu. Thilɛ mi gak kɔn ɛ päli kɔn Mary da kɛ ji̱th ɛ da kɛ Joseph da. Ji̱n wee wä lɛ luaadu mi nan in guiy yi mi gɔaa kɛ ji̱. Cukɛ kulɛ wä muny macakɛl nä. Lɛ luaadu mi ŋäthi ni wä nɛnɛ ci Maria ci ɛ ŋäth ci ŋa ŋäth. Cu Martin Lutheran King cuɛ jiɛn cuɛ luaadɛ wä lɛp la Lutheran cuɛ nyuur luaadɛ ŋäthɛ Bible kuɛŋ ni Bible kɛɛl ɔ koc ca jiök bi kuɛn ni Bible kuɛn ni mi ci cɛ wee. Ca jiök kɛ la lɛp dunu. Cuɛ dun ɛ wä lɛp cuɛ wä tekɛ Lutheran cuɛ wä tekɛ ŋu ci ŋual ɛ wä branch rɛy mi. Ɛ para mɔ pa lakin ŋa̱th kɛ ni Bible kɛɛl ɔ. My question to you, yɛn nuɔrä. Ji̱n mä nhɔk i̱ nuɔr kä ŋäth i̱ wä nuɔr. Thiee wun kɛ ji̱ ti ka i̱ ɣöö. Ko yieen gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ji̱n ŋäth jɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ay kä wä nyieyni wä yɔ̱ni macdu thi̱n ɛ bä macdu yɔ̱ thi̱n ɛ yiëëth ni ɛ gua̱n tɛ̈ran. Yiëëth ni kɛ gua̱n tɛ̈ran ko näk ji̱ kɛ däŋä. Ji̱n mi ŋäth yɛ gua̱n tɛ̈ran wä ni mi ja̱ŋ wä yiëëth ni kɛ jɛ. Kudun näk kɛ wä näk yɛ tɛkɛ ka̱k kɛ ji̱n ɛ kumɛ yiëëth ni kɛ jɛ. Ɛŋɛn ɛ ŋa̱th ɛ jɛ yiëëth ɛ jɛ yiëëth kɛ puɔ̱ny jɛ ŋä bä yiëëth kɛ jɛ yiëëth ni kɛ gua̱n tɛ̈ran. Cuɔn ɛ kueth ni rɔ̱dan. Cuɔ la na agenda ni kɔn raar. Cuɔ la ni wä jiäk jiay wä. Cuɔ la ni wä jiäk wayami. Cuɔ la ni wä jiäk mumɛn diaal. Mumɛn a i̱ wä diaal jiäk. No, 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 no. Tɛ̈r nɛ ni ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈ran. Canɛ juɔc ni walɛ. Go̱o̱ri kurthi ti bi kurthi ti wä naŋ. Ca kurthi go̱o̱r mɔ go̱o̱r bä dul a wä la̱t. Go̱o̱r ni nyuul wa bä, nyuul wa bä tɔ̱ ciënä. Ɛŋa biɛ bä kap ciënä. Let us reach to the point ko canɛ gua̱n tɛ̈r canɛ juuc. Then ba rɔ muc gua̱n, ba rɔ muc nyin kɔn lɛr kɔn kɛ tɔ. Kurɔ muc kɛ movement, kurɔ muc kɛ ta̱a̱ lɛ lɛr yi dul a ŋu bi dul wä la lɛp ji̱n. Ɛ täädi mɛ. La nɔ gua̱n tɛ̈ran puɔ̱nydɛ kɛɛl yi wä ja̱ŋ. Cɛ kɔn no̱ŋ Uganda ni no̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn no̱ŋ Tɛ̈t no̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ kɔn no̱ŋ Bär no̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn ɛ diaal kɔn no̱ŋ kɛn diaal wä ni kɔr jäŋä. Duŋ thilɛ ja̱ŋ cɛ kɛ cikɛ dee ben puɔ̱nydan. No̱ŋ kɛ kɔr jäŋä kɛ ti kɔn ni diaal bä kɛ kɔr jäŋä. Gua̱n tɛ̈ran imɔ gua̱n tɛ̈ran pany ja̱ŋ kɛ ɣöö lo̱o̱ bɛ kulɛ juɔc ɣöö jɛ nɛ ja̱ŋ bɛ rɔw no̱ŋ ŋu, bɛ rɔw no̱ŋ ŋu, bɛ rɔw no̱ŋ ŋu bia kɛ jiäk nuɔ̱ɔ̱rä. That's it. Kɔn bä rɔ mar kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thi kɔn wä jiäk ŋu, thi kɔn wä jiäk ŋu. Mi ji̱ a i̱ wä jiäk ruac kɛ please cu la ŋɛ̈ny kä cu agitate kä cu wi̱i̱ a lar kɛn jiäk kɛ. Kä mi ci ran ruac a mi jiäk bä cɛ ruac bä cu mi nan dee cu guic jiäk guic nɛ gua̱n tɛ̈ran. That's my point kä yɛ. Ɛ wä yɛn na jɛ ɛ wä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä la tɛ̈r nɛ dun nuɔ̱ɔ̱rä. Wä inɛ ja̱ŋ ɛmɛ rɛydan banɛ gɔw. That's it. Tɛ̈r nɛ dundan kä wä ci nɛ ja̱ŋ go̱o̱r dhɔra. Yɛn ɛ kɔn bia wä kɔn ɛ kɔn guic nɛ ci nɛ go̱o̱r ja̱ŋ ba la wä pek gua̱a̱ ba pek thi̱n bi yɛn ɛ kɔn yɛn go̱o̱r ɛ wä bia wä nhiam bia la wä nhiam. Bia la wä nhiam gua̱a̱ bia la wä jiäk. Ma yɛn wianä Jubɛ wianä Bahr el Ghazal bia la wä kɔn ɛ kɔn ca guic wä ca pek kä Bahr el Ghazal kɛ ca kɔ pek kä Jubɛ kɛ bakɔ wä bakɔ guɔ̱r bäŋ ja̱ŋ gua̱a̱ wä thi̱n ɔ ba wä ni Uganda ruacda. Ba wä kɔrun mi cia wi̱i̱ kɔn cia pek kurthi a gar ca kɔ kurthi da jɛ. Yɛn kɔn ŋuɔt tɛ mi go̱o̱r kɛ ja̱ŋ gar wiak nhiam ɛnɔ. A jɛ ni bi kɔn luɔ̱ŋ kɔn dial buɔy ŋä kɛ thäm. Kuɔ la kap rɔ dan ciöönä wala ca lar na ŋunä, ca lar na ŋunä, ci na ŋunä ku gaŋä. No, no, pal nɛ kɛ gaŋ tɔtɔ, pal nɛ kɛ. Please, my brother and sister, pal nɛ kɛ. Gua̱n tɛ̈ran cɛ ji̱ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ɣä, ji̱n a i̱ ɣöö cɛ ji̱ ŋäc ɣöö ji̱n White Army, cɛ ji̱ ŋäc ɣöö ji̱n White Army gat wec duel. Pek ɣöö ji̱n wä näk ji̱ kuek ɛ nam aman. Gua̱n tɛ̈ran pek ɣöö ji̱n wä näk ji̱. Gua̱n tɛ̈ran cɛ na liŋ. Ram ɛ ran a i̱ ɣöö ŋak ram ɛ ran ŋak ram ɛ ran White Army cɛ na liŋ. Pek ɣöö cɛ ji̱ ji̱n wä näk ji̱. So mi ɛ pek ji̱n wä näk ji̱ whether ku tekɛ a i̱ ɣöö kɛ ku ci tekɛ a i̱ ɣöö näk ji̱ ma bi rɔ ku rialikä. Ɛ jɛn mathi ba beŋä ba bɛ la̱r yɛ. Gua̱n tɛ̈ran ɛ kɛl kä kueŋni wi̱c jam thi̱n. Kɔn ɛ käp ni pa̱ny kɔn cu käp ni Dɛŋ Gami̱th a la dee tuaŋ bi Dɛŋ wä käp Gami̱th. Ca lar ɛ Gatdet, Gatdet käp Gami̱th. Gatdet ma jɛ ran a i̱ wä thiee mɛc kɛlɛ jɛ Gatdet käp na i̱ wä wur kɛ jɛ ɣäcni duundu thiee mɛc kɛlɛ kɛ ji̱. Ɛ ji̱n ŋa ji̱n ɣäc a i̱ wä ɣäcni duundu cä gak kɛ ji̱. Ɛ ji̱n ŋa ɣäc a i̱ wä du cä gak kɛ ji̱. Ɛ ŋän ɣa̱ yɛ White Army dee cu gak kɛ ŋä. Ŋän ɣa̱ yɛ movement dee Upper Nile ŋu cu gak kɛ ŋä. Wanɛ kɛ gua̱n tɛ ran ɛ kɛl. Samuel Gai mal mi di̱t mal mi gɔaa. Gatdet mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ Gatdet. Wanɛ kɛ gua̱n tɛ ran ɛ kɛl. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Wanɛ kɛ gua̱n tɛ ran ɛ kɛl. That's it. Canɛ luɔ̱ŋ kɛ juɔy banɛ gɔw. So jɛn dee lar yɛ bä ni ŋän kɛ baba lar jɛ yɛ tɛn ti a lar kɛn kuɔth kɛ kɔn. Ba ilɛ jiö tɔk kɛ IO Garang Machar, ba ilɛ jiö tɔk kɛ IO Par Kuol, ba ilɛ jiö pal nɛ kɛ dial tɔ IO danɛ kɛl kɛ tɛɛrɛ kɔn kɛ jaŋ. Ram mi ben kɛ lany dan ŋi̱i̱n jaŋ banɛ jiö ben ji̱n kɛ lany bɛ wä yiëë kɔn kɛl jaŋ ru banɛ wä jiö ŋa kɛ mi kɔn na kap ciö ni mi dan. Kuɔr jɛ thiec tɛr banɛ thiec cäŋ kɛl. Ko tɛ gua̱ bi na rɔ thiec thin. Ti diaal tɛ gua̱ bi kɔ thuɔth thin. Tɛ gua̱ ba rɔ thiec thin cäŋ kɛl ŋa kɛ mi la riir na mi dan. Ji̱n den tɔŋ mi la riir na mi dan ŋu la riir na baŋ bɛ thiec ci duɔr kɔ gɔaa. Na ci na la thiec ti na ko̱r. Kä ci na diɛ la kueth ti na ko̱r. Yɛn cuɔr jɛ nyɔk mɛ tɛ mi ci lo̱k ram please. Käp ni thiak cieŋ te di ŋuan lo̱ lakin kap kɛ thiak kɛ wä kɛ dun wara. Takɛ nyɛ kä ti ŋuan di lo̱ duŋ a riɛ pay mi kuɔn ni wä bä ŋɔa bär jɛ run tat di ŋuan lo̱. But kap kɛ thiak. Mɔ ŋa tiak individual bɛ kua kueth individual ka tɔŋ ci te nɛn ka tɔŋ ti nɛn. Mɛ wä club house ba kueth cɛ wä ni kɛ ba kueth cɛ wä rɛ. Kä cɛ la gak. La dɔal ni kɛ bä ran jɔkɛ mi cɛ nyiɛn ɔ ŋän ma lic bä rɔɔdɛ put. Kuɛ ŋa̱c jɛ ni go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ bɛ ŋa̱c ji̱ tet go̱o̱rɛ ba gaw ni ba wä liŋ kɔn tɛɛr ci dɛŋ ga kɛnɛ Gatdet kɛ ci dɛŋ ga kɛnɛ Galuk kɛ ci dɛŋ ga kɛnɛ Tyson kɛ ci dɛŋ ci ga kɛnɛ baŋ kɛ la jɛn go̱o̱r kɛ kɔn tɛɛr nɔ. Ca go̱o̱rɛ ba yuth kɔn tɛɛr. Ca go̱o̱rɛ ba ŋa̱c yuth kɔn tɛɛr kɛ ba kam dɔ kɔn dämaar ba yuth kɔn tɛɛr ca go̱o̱r. So kɔn cuɔnɛ jakä gua̱n tɛ̈r bɛ nyin kɔn bɛ kulo use against us cuɔnɛ jɛ go̱o̱r. From today mi lorɛ yin ji̱ IO tɛn kɔn ko̱ran ko̱r tɛ̈n ko̱ran kɛɛl juɔc ni jɛ raarɛ inuɔrä canɛ ku thuɔrɛ canɛ coprɛ janɔ canɛ guth wal thi̱n bia wak wä nhiam ba jɔk ar kɔ kua dhɔl kɔ kua dhɔr gaŋ kua wä nhiam. Ja kuɔth nhiam min ji̱ ni kɔn go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r cia wä jiɛ bä ɛ dum bi dee bi mi̱th yɛ kɛɛl bä cam ni dee bi lo̱k kä cak wä dun a luɔ̱ŋ bä bia mi̱th kɔ kɛɛl bä kɔ ɣɔk kɔ bia kɛ cam kä yio̱k kur a käp inɛ kɛ cam ma tini kɔ la̱t ni kɛɛl. Thilɛ mi jiäk kä kɔn. Cia wä kä kum ba yɛ bɛ jiɛ bɛ ba nyin kun cam. Ca kɔ te rɛy cieŋ bia wä kɔ bɛ cam. Ŋun ɛ jal ni kɛɛl. We supporting each other. So kɔn kɔn nuɔrɛ. Cuɔrɛ agenda dara wuti da okay. Da agenda da mi la ne kɔn waya mi loŋ ni wä ca man ni ne kɛn kɔn ni ne mi. Ca ni pä ne kɔn nuɔrɛ mi. Agenda da mi guic ne wun ne ca la rɛ rɔk ɛ kumɛ. Kɛ ala rɔk jaŋ. Näk ni jaŋ ci ni näk South Sudan dial näk ni jaŋ. Tëë nakä ni ŋäcni kɛ cual jɛ Mathiaŋ Anyoor, cual jɛ Dot Beny, cual jɛ Gɔl Wɛŋ, cual jɛ Abu Ciok, cual jɛ ŋäcni kɛ ni tëë nakä ni. Cual jɛ mi cual ŋu cual Agwelɛk, cual ŋäcni ni nakä ni. Ci ni kɛ kui̱c. Kɔn nuɔrä ŋäcni ni tëë kɔn cual kɛ thut duelɛ. Ci ni näk kum thilɛ kum mi cual diɛrɛ Mathiaŋ Anyoor mi ca mɛn te näk kä diɛrɛ mi kä ti mi cual Mathiaŋ Anyoor mianä kä diɛrɛ mianä kä Eastern Equatoria kɛ Western Equatoria thil kɛ jɛ. Thilɛ kɛ ti mi ala Mathiaŋ Anyoor mia rɛy tɛr thil kɛ jɛ. Thilɛ kɛ ti mi ala Mathiaŋ Anyoor mia rɛy ni ti kɔn in cɔal lɛ jɛbɛ thil kɛ jɛ. Mathiaŋ Anyoor ɛ duŋ janä. Dut Beny ɛ duŋ janä. Waya mɛ dunda te ram kɛ dundɛ. So ji̱ dun cu lo̱k kɛ dun radiɛn. Cu dun bi lo̱k kɛ dun radiɛn. Again final word mɛ la cu dun cu bi lo̱k kɛ dun radiɛn ko ram mi tɛ kɛ dundɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛl mɛ tiɛ mɛ guiy cɛ duir. Telephone dɛ open biɛ yɔrä kɛ biɛ nyɔ luŋä. Kamdan jal nɛ kɛl as a team a wuɔnä kɔn tɛ̈r nɛ ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈r an kɛl. Mɛ cɛ tɛm mi cɛ duer lanɛ jɛ. Cuɔnɛ rɔɔdan cuɔdan bi expose lanɛ nɛ jɛ mɛ tɛm mi duer. Ciɛ ŋän mɛ tɛm mi wa lo̱. Ɛ bɛ riɛr kɛn ni ti kɔn cɛ lo̱w duɔɔr. Group bä lo̱w duɔɔr a bä kɛ jiɔ yɛn mi riɛn mi jiɛkɛ. Ci bi wä ni ŋän kɛ public wa wä muini group mɔ wa muini ja attack group ŋu ci cieŋ ca kueth kɛn. Group ŋu yia jiɛ mɛ ruac kɛ ŋä kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kuäärä mɛn ɛ duet tuut ɛ wä cɛ ŋa attack personal. Duŋ lat dɛ ni wä social media ka tɔaŋ go̱o̱r bä ruac ji̱ dee kɔ ruac kɔn jɛ ɛn duet tuut. Why not ma nuɔr cɛ rɛn. Duet tuut thikɔ personal kɔ thikɔ mɛ kɛlɛ. Wä jɛ ni cɛ ŋa attack. Thikɔ mɛ kɛlɛ kɔc kɔrɔ kɔn ni kakɔ mɛ lɛt kɛl kacɛ mɛ ŋäc bä. Lakin kɛ wä ta̱a̱ kɛ public. Yes, cɛ ŋa wä kɔr, but dee kɔ lat kɔn jɛ. Cäŋ cäŋ yɔn kä dee kɔ lat kɛ ŋä jiɔk a tɔaŋ ruac cäŋ ɛ dan bi lat nɛ jɛ dee kɔ lat kɔn jɛ. Dee mi cä dui̱r dee lar ŋä. Kä dee mi cɛ duut dee lar jɛ. A jɛn ta̱a̱ tëkä. Lakin cieŋ mi ji̱ kɛ ruac la däkɛ. Bɛ la nɛ wal mɛ cieŋ mi ra lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r kä ci ruac. Bikɛ rɔ wä ni ji̱ kä public kä wiaa kuëë kä public. Cieŋ mɔ la däkɛ. Ba ni wä raan mi ciɛ lo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r. Kä ram mi ci la public figure go̱o̱rɛ personal bia ruac yɛn jɛ. Cäŋ a ji̱n ciek mi tëë mi tɛɛkɛ nyam mi gɔaa mi nyɛn wäär mi te kä Australia. Tɛɛ mɛ cä kui̱ lat ciɛ kui̱ ni liɛŋ, tɛɛ mɛ cä lat ciɛ kui̱ liɛŋ. Cuɛ ŋä ba̱ny message cɛ ŋä jiök Gattuaŋ mɛ ci lar nyin ku diaal ri kɔ mɛ ci lar nɛnɛ mɛ nɛnɛ mɛ ciɛ dui̱r. Mɛ ciɛ guic ciɛ jiök ŋän mɛ ciɛ bɛ yɔt jiök ŋän ka dui̱r mɛ luɔt thi̱n jɛn cɛ wa kä ci kä cä kui̱ ni liɛŋ. Ko sometime dee ruac di duɔ kui̱ liɛŋ. Mi ciɛ kui̱ mi ciɛ duɔr kui̱ ci duɔ kui̱ liɛŋ cieŋ ti kɛ movement du. Duŋ yɛr Gattuaŋ duɔ tɛm mi ci nɛ kui̱ liɛŋ mɛn derɛ thuɔ ciɛ kuɛn nɛ ciɛ kuɛn nɛ. Bi jiɔ yes kɛ duɔp in kuɛn nɛ jɛ 1 2 3 4. Bi ruac bɛ gɔaa. Bi ŋä liŋ kɛ bi liŋ. Bɛ ruac a liŋ in bi rɔ pur jɛ ruup wala ci dee tɔŋ jiɛ ɣee ci kɛ dit jiɛ ɣee ci nya juɔk jiɛ ɣee ci nya ŋuc jiɛ nya kuɔth jiɛ ɣee ci kɔaŋ jiɛ ɣee ci ŋa jiɛ dɔr ci kɔn bi naŋ. La go̱o̱r raan. Ŋäm yaŋ ba ma thiec raan Gattuaŋ ŋän tɛm jɛ kui̱ liɛŋ di̱t yɛ bɛ plan ŋä bɛ yɔr kä tawali bɛ go̱o̱r bɛ explain kä jɛ. Lanɛ jɛ nɔnɔ. Ruacnɛ kam ni kɔn mi cɛ tɛm mi ci kui̱ liɛŋ kä raan go̱o̱r ɛ wä bia ruac. Cu kuëth canɛ bi luɔ̱ŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. Kuëth amä te rɛy nanɛ wal kä tɛ rɛy human being kä tɛ rɛy nath ɛn wä la kuëth nath tɛ ni kɔn ɛ cakɛ ti ya kam kɛ nɔnɔ ɛ lat kä kɛ kuëth tekɛ thi̱n. Cuɔnɛ kat cuɔm mi cikɛ ji̱ cu la gak ikɛ kɛ wi̱i̱ gak kɛ kɛ wurɛ ikɛ bi ti riɛl. Ku kɛn ca ŋi̱i̱c kɛn in kuëth ku wurɛ ikɛ bi wä pɛn kamɛ diɛn. So nɛ jɛn alɛ bɛ na jiɛ kuëth kɛ la guɛy ni kɛ ba guiy ba bi diɛn guiy ba kuëŋ thɔŋ bä wä lɛl lɛr kä kɛ ɣöö cakɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bäkɛ kɔn ben kɛ ɣöö duŋ luakä kɔn bi rɛ kɛn cikɛ dee kuëth. Te na rɛy ko̱r ci dee kuëth na whether kɛ män whether kɛ wun whether nyiet te na rɛy ko̱r ci dee kuëth na. Ku te na rɛy ko̱r. It's not the right time kɔ banɛ kuëth. Not right time kɔ ba lar jɔr. Not right time kɔ bula ni buɔr nyimuɔr kɛ buɔr dämuɔr. Wal te na ko̱r. Ciɛ mi nanɛ ciɛ nan ca wath moc kɛ jiath. Ti kɔn ɛn ti kɔn mi bur guiy kɛ ji̱ raar mi bur guiy kɛ dhil yɛn a wä nɛ nɛ. Ta̱a̱ ko̱r tɛ ko̱r mi ta̱a̱ thi̱n. Ci ko̱r ɛ wä bi wä guiy ni kɔn kɛ deet kɛ bi ga̱a̱n ni kɔn kɛ deet kɛ bi ga̱a̱n ni kɔn Tyson ciɛ nyɛn ko̱r ɛ. Ram mi nani ŋa duuri jɛ nɔn tɛ thi̱n näŋ kɛ näŋ dämaar kɛ näŋ jɛ ŋa deet dhatu näŋ kɛ deet dhatu. Kɛ dee tekɛ lat a peny. Kɛ dee thuan tekɛ lat a peny. Mëë cɛ wä piny cɛ wä jiɛn dhɔ däman. Thɔr gilɛ a däman pany in dieth kɛn kɛ kɛl a riɛm kɛl. Kɛn ya riɛm thuan kɛ gaat kɛl kɛn dial riɛm kɛl. Kä cɛ luth. Kä ciö nuɔrä. Ko ji̱ Nasir kɛ nuɔrä. Ɛn ji̱ Kobo kɛ nuɔrä. Ɛn ji̱ Pangak kɛ nuɔrä. Ɛn ram mi ci li̱w li̱w kä Nasir. Li̱w kä Kobo. Li̱w kä Luŋucuk. Li̱w kä Bintiu. Li̱w rɛ kä Bintiu kɛ rɛ Bulä. Li̱w rɛ Lenä. Li̱w rɛ Dɔɔk Ganuɔrä. Kɔn diaal kɔn riɛm kɛ ran ci la bä riɛm mɛ dɔŋ a riɛm gölä kɔn diaal kɔn kɛl. Jɛn dee kui̱n yɛn diaal bɛ jiɔni yɛ thank you for listening. Kɛ thank you kɔ cia ŋä support yɛn kɔn cia ben. Ni ti 100 ti ya duɔth ti. Thank you so much duɔth ni 100 people. Thank you so much ni yɛn ya duɔth ti. Baba lar yɛ wä ti. A kɔn ca kuoth kɛn ka kɔn ca däk kɛn. Ji̱ ɣa̱c ɣöö mi tekɛ kɛ speech ni kiɛn political speech. Ɛmɛ go̱o̱rä kɛ ji̱ ɣa̱c ji̱ dirɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö gat duel tekɛ political speech. Ɛmɛ go̱o̱rä kɛ White Army tekɛ political speech. Ɛmɛ go̱o̱rä kɛ lakin hadaf dan kɛɛliw ɣöö banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ juɔc raar kɛ lɛ nuɔrä cɛ thuɔ̱k. Hadaf dan kɛɛliw gua̱n tɛ̈r banɛ nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn hadaf dan kɔn nuɔrä. Hadaf dan gua̱n tɛ̈r tanɛ gua̱n tɛ̈r ram kɛl ɛ wur mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Yes, ba naŋ ni ti kɛ kiɛn gua̱n tɛ̈r ciɛ ja̱ŋ ni naŋ gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ. Kuɔn ɛ gua̱c thi̱n la jiön ni jɛ ɔkɛ gua̱n tɛ̈r ciɛ ja̱ŋ ɛ wä ni kɔn ko̱r kuɔn ni wanɛ ɛ ja̱ŋ bä. Ɛ cäŋ nyieenyɛ kɛ jɛ ɣa̱c ɣöö nyieenyɛ wɛ na wi̱ny i̱ ja̱ŋ. Ɛn ni ba nööŋ jɛ bi yiëë kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋot dɛ ni ba nööŋ jɛ ma thia̱ŋ a nyɔɔr jɛ dot beny. Ŋot dɛ yiëë ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. So cɛ yɛ guic cɛ kɛ wä nɛnɛ ŋän mɛ aŋä jiɔ ran nɛnɛ. Ɛ kɔn ri cu but ɛ ko̱r ja̱a̱n bɛ jiɔ ɔ cɛ mi cɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ jɛ ko̱r ni wɛ bɛ rɔ bɛ jiɔ ni ji̱ cu bak. Biɛ jiɛ wä ja̱ŋ. Ciɛ mëë cikɛ wä ca wä lac ni biɛ wun dɛ̈ɛ̈ŋ cu wä kɛn. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Gat ɛ cɔal ɛ Gäräŋ. Gäräŋ a teny kɛ yɔal ɛ Gäräŋ a wɛk kɛ yɔal ɛ Gäräŋ ŋu mɛ a gi̱i̱t ɛmɛ mëë wä kɛ ca waŋ kɔ ɛn kua̱r nuɔ̱t diaal kɔn te kui̱ nuɔ̱t a ti a pal kɛ a waŋ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ruac kɛn ɛ ki̱n ɛ thuk ja̱a̱n. Ruac kɛn ɛ thuk ja̱a̱n ti kɔn di wee jiɛ South Sudan. Jiɛ mɛ pal kɛ thuk ja̱a̱n ɛ ki̱n thuk ja̱a̱n di wee jiɛ South Sudan ma jiɛ jäŋä. Let us be very honest. Cia kunɛ wä dee jäŋä ɛn ɛ wä Kopɛ. The same thing mɛ wä Nasir ca na jiön ɛn ɛ ji̱ na gaa ji̱ wä walɛ mɛ ji̱ käny bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ walɛ mɛ. Ca lɛl kɛ thok jiɛn ɛ kɛn. Ca wä ji̱ käny ɛ walɛ mɛ bi ruac kɛ thok ja̱a̱n ɛ lat ɛ wur jäŋä. Kur Pangak the same thing. Ci tɛ̈t wee dɛ nɛ walai ɛ nuɔ̱ɔ̱r Pangak ba duth ɛ kɛn ba nyɔk nɛ kɛn kɔn tɛ̈t ɛ ɣöö kɔn wun ɛ kɔn tɛ̈t. Ba ŋa̱c ɛ tɛrɛ mɛmɛ wi̱cɛ kiɛ nɛnɛ mɛ ɛ wut. Ca duay thu yiër nan ca ji̱ dial kith. Gua̱n tɛ̈r ŋäcni jɛ wä ŋa. Cu la bi bɛ kään wi̱c lɔr gaat dämuɔɔr ɛ kɛ wä ba kɛ lo̱ liak kɛ ji̱ ji̱n gua̱n gaat nɔ. Ɛn ŋa̱c ji̱ tɛ̈r. God bless you. Kä bi Kuoth thiec yɛ kɛɛl mi tɛm yɛ dui̱r bia lɛ cuɔp lɛɛr ɛ walɛ.